Nos ta sigui e pasonan di Hulanda den sentido ku hopi di e desishonnan riba nivel di maneho ta wòrdu tumá den konhunto, den ful Reino. Pero bo mester tene kuenta ku kada pais tin su aspektonan lokal diferente. Hulanda ta premirá ku espesialmente drentando hèrfst bayendo pa winter e tin souiso semper problema ku mas grip. Nos no tin esei danki Dios. Nos klima ta yuda nos hopi den esaki. Pues e no ta e ta pone ku nos por deeskalá mas lihé ku nan. Pa loke ta e e programa di vakunashon nos ta kontinuá kuné. E ta bai habri awor akinan tambe pa e di kuatro vakuna, ke mene di dos booster ta bai habri pa esnan bou 60 aña i nos ta ègt rekomendá tur hende pa sigui vakuná tambe pa ku esaki. Nos vakunanan ta bini Hulanda, e programa di vakunashon ta kana, bo por bisa, mas tantu kongruent den tur e paisnan, pues esei ta un algu ku nos por probechá di dje tambe. E úniko kos ku ta kambia na Aruba ta ku nos no ta bai sigui saka un ministeriële regeling kada 3 dia, algu ku nos a bin ta hasi desde 3 di mart 2020, i nos no ta hasi un apelashon mas tampoko riba e lei di kalamidat ku ta pone ku gobièrnu por tuma medidanan mas drástiko ku normal. Esei ta e úniko diferensia. Pero por lo demas e reglanan ta keda pasobra e virus no a bai, ke men nos por kontagiá kuné anytime. Nos tin ku zòrg pa nos kuida, nos mester sigui vakuná i tene esaki bou kontrol. Sí, meskos ke di tres, meskos ke di dos, meskos ke promé, nunka nos por a oblig'é pasobra ku nos no a skohe pa e kaminda ei. Ke men ta un apelashon nos lo tin ku bolbe hasi na komunidat pa ku esaki.